Malɛ canɛ yɛ share kɛ pɛth ɔ. So cɛn bi jɛny. Gua la mɛn go̱o̱rɛ lat jɛ dee lat kɛ gaat Makuaat kiɛn i̱ la share in tekɛ Makuaat kɛn diaal. Wä kɛn i̱ diaal tin cieŋ kä America guamɛn mi ti kɛ cieŋ muɔr ti tekɛ Makuaat. Wä pul kɔdä kɛ liw. Ɛn guadan kɛ liw. Mazuria wä kui̱c mi. Kɛytɛŋ. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ mi ji̱ ram tekɛ America guamɛn di cieŋ muɔr di kɛ kök mi muth muth mɛ dee tekɛ kɛ. Mi muth muth mɔ yɛ biök kä guic la ji̱n. So mi ji̱ ram tekɛ America guamɛ kä ti cieŋ muɔr dee wec. Ɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ bi cieŋ muɔr bikɛ luäk bikɛ kök duɔ̱ɔ̱r. La nɛy ti plan diɛn ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny go̱o̱r ɣöö banɛ cuil ikɛ mɛn mi cikɛ nyɔk jiɛn kä jɛn pul kɔɔdä mɛn mi banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kä Mazuria. So jɛn pay kɛn thuɔ̱k thi̱n ɛ te kɛ thaak ɛmɛ ruac kɔn kɛ jɛ mɔ. So kuay lɛ go̱o̱r lat jɛ yɛ ko̱n ɛnɛ ba yɛ cuil ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal tin ciɛ rɛŋ ti tekɛ Makuaat kɛ ko̱r. Cɛ bia ji̱ di̱t mi ci kɛn ben kä yɛ la yieth kɛn kɛ yɛ ŋäc yɛn ɛ yɛ jɛn cä lat yɛ. Bi kɛn yɛ cuel bi kɛn yɛ ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ ɛmɛni mi ciaŋ ŋɔaŋ. Ɛ cia guic ɛn ɛn bia Makuaat bia ba̱ny piny. Kɛ ta̱a̱ ca i̱ ta̱ŋ ba̱ny piny kɛ jɛ thiɛŋ. So ko̱nɔ dee jiök kap rɔɔdun bum. Kɔn jiɛndun kä Makuaat. Bikɛ ben Mazuria ben yɛn jiɛn ɛn Mazuria. Bikɛ wäkä jɛn dɔ̱rɔ̱. Ba jɛn ta̱a̱ ji̱ kɛn jek mi ciɛ jɛn ɛmɔ bi kɛn jek bi kɛn a juɔc raar kɛ jɛ lɛl kɛn mi ci kɛn dol kɛn diaal. Kɔ kɛn nuɛri la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔ nyieny nan ciaŋ. Mi wi̱i̱ kɔn ŋɔ̱a̱ŋ ni jɛ kɛ ko̱r ciaŋ bikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ ɣöth. Kɛ ta̱a̱ ji̱ kɛn i̱ tɛŋ pa̱ny piny kɛ jɛ mɔ. Ko̱n ɛ kuay la lat yɛ yɛn gaat la gaat ciɛ rɛŋ ki ciɛ rɛŋ ki rɛŋ community te guamɛni kä America kɛɛliw. Nɛmɛ information mɔ kɛ yɛ. Cäŋ ca bi kɛn la cia bi luäŋ kɛ ti muɔth muɔth dee cia bi luäŋ kɛ kök la yɛn. Kuny community kɛ yio̱w duecɛ wec a kök ɛ kɔk. Makuaat a ca beny piny. Yɛn community te kä America guamɛ, community te kä Australia, community te ɛn wi̱i̱ diaal te yɛn thi̱n ɛn community ni. Community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Kiɛ ram la nuɔ̱ɔ̱r mi nhɔk ɛn ɛnɛ ca wec bi bany piny kɛ ram mi ciɛ jɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ bia ciɛ rɛŋ bia kɛ luäk community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Nɛmɛ ni kuɛ ciɛɛr ka wäkä kɛ kɛn diaal kɛn ciɛ rɛŋ. Wi̱i̱ yɛn dui̱r ji̱th kɛ ta̱a̱ ca lat yɛ kɛ jɛ nɛ bɛ kɛn cia bi la lät. Ŋa̱th jɛ gua̱n ɛn bi riɛk bɛ di̱t kä bi lia̱a̱ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydun. So ko̱nɔ ciɛ rɛŋ diaal ɛn ram la gat ciɛ rɛŋ mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱n lät kumɛ. Cäŋ thilɛ gat muɔr te dee wec kuŋni na mi muɔth muɔth. Mɔ muɔth muɔth mɔ bi na rɔ luäk kɛ jɛ. So canɛ lat mi di̱t canɛ jɛ lat. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ lät thi̱n mi ciɛ jɛn ɛmɔ canɛ ciɛ manɛ kɔn canɛ kɛ luäk. Bikɛ na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱m cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ko̱nɔ ɛ kɔn ci go̱o̱r nɛnɛ banɛ jɛ liɛŋ piny mi ciɛ jɛn ɛmɛ kä kɔn ci guic ko̱n nɛnɛ. Ta̱a̱ ji̱ na jiɛn kɛ i̱ täŋɔ ci na bi loc thi̱n inyɔk. So duɔ̱ɔ̱p bi loc na jɔk jɛ canɛ go̱r jɛ ni state ban ba̱ny ni jɛ piny kɛɛliw i̱ täŋ. Ɛ tɛ jɛn ŋɔ̱ŋ kɛn akɛ jɛ ki jɛ mɔni ko̱n ɛn la kɛn wä kä la kɛn wä kut ciɛ rɛŋ ni cam kɛn duany mac kɔ bi kɛn wec bi kɛn ba̱ny piny. Ɛ jɛn plan te kɛn thi̱n. Ko̱nɔ liɛmɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal tekɛ diaspora guamɛ ni mɔ mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te lɔcdɛ ko̱n ɛn ca wec dee ba̱ny piny kɛ ram mi ciɛ ji̱. Ɣɔnɔ ko̱n ɛn cuŋni kɛ ciɛ rɛŋ kɛɛl. Cuŋni kɛ bɛlɛ di̱t ɛn ŋäc kɔn ɛn min ku kɔn la gaŋ kɛ nhiam duaar. So canɛ jɛ ɣɔn kɔn ɛn ɛn raan kɛɛliw dee ci man dee kɛ kök duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ lan kumɛ, ɛ ji̱ lɛr kumɛ mɛ tɔt ɛ tekɛ ji̱ mɔ. Ko̱ŋni ci muɔr dee wec ko̱ŋni kɛ mi muɔth muɔth mi bi tekɛ kɛ. Canɛ jɛ lat. Min dɔ̱ŋ dee wäkɛ nɛy diaal ni la nyuuth na. So ruac ɛmɛ wek kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti la lat na ɣöö nɛnɛ ci raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä lat nɛnɛ ŋakä tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Lat dee muɔr mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ go̱o̱r bi wä lat ko̱n ɛmɛ. Mɛ tekɛ jɛ mɛn gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ cɛ gaŋ rɔɔdɛ kɛ jɛ kärɔ. Gaa canɛ nyuɔ̱th ni raan kɛ rɔɔdan kuanɛ jɛ päl. Kuanɛ lat kuanɛ jɛ päl ɣöö nɛnɛ ŋakä tëë nɛ ŋakä tëë kɛ nɛ mɛn nɛnɛ. Kɛ cɛ wä näk ni ji̱ kɛ jɛ. Gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ jɛ kä gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ gaŋ ni garku kɛ jɛ. So nɛ mɛ wek kɛn yɛn official nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kuan nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛl pɛl mɔ lɛl jɛ ka̱n kä ji̱ tɛɛran. Mi ci kɛn gat kiɛn ɛ käp kɛ kuak kiɛn jël kɛ kɛ. Duɔ̱p ci kɛn kɛ käp kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ mɛn yɛn bä yɛn official nuɔ̱ɔ̱ri lɛl jɛ guic mi ciɛ jɛn ɛmɔ ŋu tuɔɔk mi ciɛ nɔmɔ. A duɔ̱p mith kä ruaadɛ. Ma dɔ̱ŋ ci kɛn gat kiɛn luäŋ mi käp kɛn kɛ mɔ wä kɔn ka̱m ni gat kɔn. So mi ciɛ ŋa̱c ɛn tëë gat dämuɔɔr kiɛ dämuɔɔr mi ci nɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣɔnɔ kɔn nɛnɛ ciɛ bi luɔm. Ɣɔnɔ kɔn nɛnɛ ciɛ bi yiɛn. Ɣɔnɔ kɔn nɛnɛ ciɛ bi lar kumɛ mi di̱i̱t. Cuɔ̱ŋɛ kɛ nɛ kɔn kɛl yɛn ɛ la kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal te Gambɛl kɛɛliw. Kɛ ɣöö jiɛndiɛn gua̱a̱th mɔni wi̱i̱ yɛn thil kɛ bɛl ni gua̱a̱th mɔni bia kulɛ cuɔ̱ŋ wi̱neth. Thil gua̱a̱th bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä ci yɛn bia kuɔr a guam. Kɔnɔ liɛmɛ yɛn community Nuɔri kɛ lu lat thi̱n. Mɛnɛ ni diɛl tekɛ diaspora guam lat thi̱n kɛ pɛk guam cɛk cɛk. Almost kur ŋuan mi jɛn jiec da̱ŋ rɛw dee kɛn mi muth muth kɛɛl dee kɛn a kɔk. Kiɛ kur diɔk kur da̱ŋ rɛw. Mi ci wä dee di̱i̱t mi di̱i̱t raan wä diɛ jak dee dun dee kɔk dee nööŋ. Cieŋ nööŋ jɛ kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r duun nɔnɔ jɛ kɛ dee in kɛ tɔw kɛ duɔ̱p dee in kɛ nööŋ jɛ kɛ cuk. Canɛ nyuɔ̱n ran kɛ rɔ̱dan canɛ jɛ päl. Can rɔ̱dan gaŋ. So ruac mɛ lar jɛ ciɛk lɔŋ ta̱a̱ gua̱a̱ lat kä bä loc lat ɛ tä. Kamɛ ni jɛ yɛ la lɛr. Cuɛ jɛ go̱o̱r bia liɛŋ piny ma tɔr tek ji̱ mɔni kɔŋni. Go̱o̱r rɔ̱dun bi wec bi gaŋ kɛ jɛ. Ɛn bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bia tekɛ mal gaŋ rɔ̱dun. Tiɛt ɛ jäl kɛ kɛ ni da̱ŋ rɔw tiɛn ti. Na rɔ̱diɛn tit. Kuarɛ bɛ lɛt kɛn duɔ̱ɔ̱r ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lät ɛ na rɔ̱diɛn tit. So mi ci kɛn jɛ kä tuɔk kɛn duɔl a kɛn a tuɔk ɛn tɛm. Bia tekɛ mal bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciɛn.